Etia amar dangor khan para kotha koi kena ase. Sabo team khan bi ami para dangor bishi ase, hoile bi ami khan bi teener teener thake, ami khan, ami etu time te advisor thakibo para nimite ami ke kotha kobole di ase. Nohole ami para bhal khan, kotha kobole bhal khan bishi ase. Hoile bi time ami ke dia nimite ami bi khushi para etu laga time tu loi di ase. Dangor khan tu bosti laga kahani tu kinika ase, kinika hoi kena Sabo team establish hoise, kinika hoi kena Longsa aro Sabo team tu ekdum hushar hoi ase. Tu nishina najani kena bi thakibo. Jowan khan tu. Wa nishina ami khan tu jane, dangor khan tu, bosti para jonom hoa khan tu jane, kisa jana khan tu jane. Iti Dimapur para jonom hoa khan bishi ase, tai khan tu najani kena bi thakibo pare. Tu koa nishina Sabo team aro Longsa tu tribe bi alag, kotha alag, kinika hoi kena iman close hoibo parise na koi kena bi thakibo pare. Hoile bi grandfather khan tu Longsa laga leader khan, Sabo team bana laga leaders khan tu bishi bhal manu thakishe bola ami enka bhabe. Mon bi bishi dangor dangor khan hi thakishe bola enka bhabina kore. Kile mane etu time te tu head hunting thakishe tu. Ekta bosti para ekta bosti laga matha kati kena loi ja laga din thakishe tu. Kineka hoi kena iman tribe alag hoi kena enka osor te bohibo parise na, enka ekta bhabna enka bi hoi. Hoile bi ami khan laga kisa te Longsa laga Imlianger aro Shimumutu koi aro Alioba. Etu tinta para leader hoi kena Sabo team bosti banabo nimite etu tinta manu para leader hoi kena tai khan logot te bi bishi thakishe koise. Hoile bi etu hoi kena ami khan la grandfather khan tu Shijimi aro Lotisa, Nahuto, Limsami, main tu etu charta bosti te thakishe. Bosti, Sabo team bosti nokura age te. Longsa tu age para thakishe. Enika hoi kena etu tinta leader para ami khan ke kotha milai kena, to, ami khan ekeloge bohibo, koa nishina, age te koa nishina, ekeloge bohibo, ekeloge khabo. Pata, ekta tai khan example ekta loise. Pata tu kumulia thake, aro niche te bura pata thake. Kumulia khaile bi ekeloge khabo, bura pata khaile bi ekeloge khabo. Kotha etu para hi tai khan exam ekta, etu laga hi ekta ki koi, etu kotha rakhi kena, kotha dusra bi bishi ase, hoile bi ami huna laga. To ekeloge bohi kena, eki ami khan ki kha ase, ekeloge khabo koi kena, boha tu koa nishina, etia MLA para koa nishina, ami khan bhitor te simna nai, boundary nai. Ami bi jana to, ami bi dui bar to, amar baba khan para Longsa par kuri kena kheti kurise de. Aro Longsa laga kheti, Sabo team laga kheti, sob eki ase, nohole to Sabo team laga kheti, Longsa laga kheti alag nai. Longsa khan para kis every year kheti kore to bosti khan to. To choto khan nimite koi di ase de. Jowan khan nimite etu kotha koi di ase. Bosti laga life tu kheti te ki ulai etu hi khai. To tate bosti khan para, Longsa khan para, hodai Sabo team nimite koti kheti kuribo etu tu de. Etu tu poisa nohoi. Free para dibo, aro Sabo team phale ahile tu Sabo team bi nije laga kheti tu thakishe. Poila tu kinka thakishe najane hoile bi. Kitia Sabo team par kuri kena Longsa phale jabo, Longsa laga kheti kuri kena. Enika milai mili hoi kena aha dekhishe. Koa nishina incident ekta hoa tu 1957, 59 ko ase na sir. Etu time te hoi, ek bar tu enika hoise. Etu tu ami bhabna tu etu tu ami khan forgive and forget kuribo lage. Etu tu mon te hi narakhibo lage. Aro beginning te kinika hoi kena Sabo team aro Longsa tu ekta eke baba bacha hobo koi kena, ekeloge khabo koi kena, ekeloge thakibo koi kena aha nishina. Etia tu ami khan ekdum close hoi kena, ekta hoi kena jaile hi kiman bhal hobo koi kena ami bi khali ami laga bhabna bi nohoi, Sabo team laga bhabna sob etu ase. Aro Sabo team khan sob laga salam dangor loi kena Longsa eti kiman ahi kena ase, apni khan ke dia ase. Hoile bi ami khan yam pala lama salo, uno ko yam kadang, ke kedang. Ima jao nongbo, atung sa. Ama, shimur je, shimur je, na shimur je. Siapa? helping hand na. Helping hand hoi kena jabo lage. Lungsa pra dukh ase koile, Sabadim khan ki kore, sob ahi kena. Ami khan hat pra hoile bi kuribo, ki ki pra hoile bi kuribo. Sabadim dukh ase koile Lungsa khan, "Amar laga bosti ase, amar laga bacha ase," koi kena ahi kena. Ami khan aji pra toh enika jabo lage. Aro joint fellowship ekta aji pra shuru hua nishina. Every year ami khan ki eku khabo nalage. Khali bika cha khaile bi, bika cha bi nakhaile bi, gorom din ase, pani na. Pani bottle ekta ekta hoile bi khaile bi. Every year ami khan enika hoi kena bandor sa nishina, ba nishina na. Ekjon pra ekjon ke hoi kena sob chehra tu purana kuri kena thakibo lage ami khan. Etu tu amar nije bosti manu ase, nije manu ase. Enika bhabna kuri kena ami khan enika jabo lage. Tu koa nishina, ami bhabna tu itu sal pra loi kena, ami khan Sabadim laga union, Lungsa union khan tu ek bar meeting kuri kena, ami khan kinka fellowship jabo lage, kinka tie up jabo lage, itu ek bar tu sitting kuri kena program jabo lage. Aro ami bhabna tu Sabadim itu koa nishina, yam kela, isu aya ko mane. Aya wa officer wa kar bole. So, ami khan apna laga officers khan, ami Sabadim laga, ni grade 2, grade 1 khan hoile bi, aro underground te hoile bi, business khan te hoile bi, political te thaka khan hoile bi, sob elders khan tu bohi kena joint meeting kurile, etu bishi bhal hobo koi kena ekta suggestion, etu ekta dia ase. Aro mama mali ba ye, ai ka magi sa, awa magi sa. Last, u ke asi se. Ami Calcutta te etu Nagaland House, Salt Lake te thaka notun ula Nagaland House te ekbar ami tate thakise. Tate ami bizar ke uthi kena ekdum upstairs ke uthise de ekta manu dikhise. Itu manu dikhi kena ami, "Hi, sir, apni bi ki manu ase?" Ami tai ke enika koise. Tai pra ami ke sai, "Ha, ami tu Sabadim ase tu," koise. "Hai, ami bi Lungsa manu ase." Itu kun thakise koile, itu Sir Tom Suwat itu thakise. Wah, ya lah. Acha, masih tak apa, sir. Sila pa, sir, ala. Ya, sorry. Itu ami bi tai laga chehra aji dikhi ase de, koa nishina pahori jaise. Itya yate bohi ase. Nagaland House te bohi kena ami, "Sir, apni ki bosti lobo kya nai? Sir, apni ki manu ase?" koise. "Ami tu Sabadim ase," koise. To ami phat buji, "Etu tu Lungsa ase," koise. "Sir, ami tu Lungsa manu ase," koise. "Ami laga office te ahi de," koise, ami aha nai. Tai ke Kohima te iman dangor officer thakise na. Ami ahi ekdum lab bishi bhal hobole thakise. To hoi kena ami bi enika dikhi kena ekdum khushi thaki kena thaka time te Lungsa te ami khan, ami Arsamba koi, apna khan laga kisa te, bosti bana laga kisa te Arsamba koi kisa to ase. To Arsamba laga sinjor khan prarthana lobo laga hoi nimite Lungsa te jaise ami khan. Mota kiman ase, sob jama kuribo de, koi kena, kunba Zunheboto te, Akulto te, Sabadim te, Dimapur te thaka khan sob milai kena, ki nimite Lungsa te prarthana lobo laga hoise koile tu, etu Arsamba laga baba tu Ingache thakise. Ingache Lungsa te tai khan bosti banabole kotha kura time te, gahori mari kena kotha kura time te, manu ekta, Akaba koi kena etu manu tai ke bhat sat loi kena tai jun rasta te khabo nimite patha. Etu tu olop, ni olop short nishina na, enika half. Enika thakise. To, enika hoi kena tai ke patha tu, Limithsami, Dikhu par kuri kena, Dikhu Karbo kene Limchang la kheti te etu ekta field plain area ekta ase, tai jun, tai tu para bhat khai kena, tai laga matha tu kati kena loi jaise koise. To ami khan koi aha tu etu laga blood tu olop effect hoi koi. Etu para ami khan laga century te ekta ekta generation, ekta ekta generation te olop etu nishina ulai thakishe. To etu hoa nimite ami khan seven generation to enika ulai koi, etu seven generation lo pucha age te ami khan jai kena Lungsa te prarthana lobo koi kena Lungsa te ami khan Arsamba laga century kiman ase, sob jai kena bosti te Lungsa te jai kena prarthana loise. Etu time te Tatar khan sob uniform lagai kena, aro church laga pastor khan sob ahi kena, ekdum khushi para ami khan nimite prarthana loi dise. Ekdum bhal. Bhat sab bi iman bhal para banai kena ami khan ke dise. Enika hoi kena ami khan nimite prarthana kuri di kena aha time te ami etu circle soa te ami duijon la kisa bi ami Lungsa ten la kheti koise de ami. Etu hoi kena cho, ami khan bahar te thaka khan tu Lungsa khan tu sabo team hoi jai, sabo team tu Lungsa hoi jai de. Apna khan bi yate bosti te ekelog thaka khan aji para tu enika jabo lage. Alag ase, enika nabhabibi. Aji para tu nije bosti, nije manu nishina, ami khan bahar laga manu khan tu mili kena jabo le, etia tu enika jai ase de, koi kena bosti te, church te, etu kotha koi kena aise. Etu nimite koa nishina, ami khan aji para tu ekta mili kena, ekta hoi kena, jaile kiman bhal hobo, koi kena etu ekta koi dia ase. Aro ami khan bi koa nishina last apni khan para etu last president tu Imlimer aro Akangmer tai duijon ami laga naam bi kut para hunche, ami laga phone bi kut para paise. Tai duijon para ami ke phone kura tu MP election dina. Aro ami tu Gaspani one 10 years president hoi kena bohai ase. Dimapur Gaspani one, na for Gaspani one. To election te olop berai hoi kena iman MP election ase, iman ami ke phone kura ase. To etu nishina ami bi amar bosti manu khan logot te milai kena meeting kuri kena asul tu ami tu Sir Jacob laga etia political advisor tu hoi ase. Hoile bi etu bi chari kena bosti khan logot te bosti khan yate bohi ase, ami khan meeting kuri kena ji hoile bi nije bosti para MP election jai ase, ami khan nije bosti ke dibo lage de koi kena ami khan kam kuri kena aha tu lukabo napare. Etu hoi kena bosti te bi koi kena bosti te bi ami khan Congress laga vote tu kiman paise apni khan bi jani ase. Etia enika kam shuru hoise de, bhal para revenge lobo koi kena ami khan etia tu enika jai ase. To aro next week tu Lungsa para MP ahi kena etia tu aro tu 100% ulabole ami khan tu koshish bi koribo. Last time tu olop tara tari tu hoise. Hoile bi iman full time tu ulai kena dibo para nai. Aro MP bi iman short time thakise, ami khan logot meeting lobo lobo koi kena time, tai laga time tu pa nai. Hoile bi tai jitia chuti ek bar tu time pa thakile ami khan joint meeting tu lobo koi kena tu ase, etu tu ek bar ami khan bi etu tu rukhi ase. To aji historical day nishina ekta ula tu, etu kun laga leadership time tu ula ase hoile tu koa nishina president tai tinjon tu Lungsa laga etia aro last laga president Imli aro Akang nana kan lo dang ma Imli bula ma. Aro.